Saludos amigos y hermanos en todas partes del mundo. Estamos acá desde nuestro proyecto y estamos con ese sonido que tenemos de los preciosos tucanes que vienen a buscar papayas. Les saludamos, bueno, una mañana acá en el sector de la Muñequita. Ellas andan buscando, los tucanes andan buscando las deliciosas papayas. Con ese sonido ambiente tan hermoso, que es música para el alma.